rusur ras Yesus Tuhanku. Senang ukurku adi ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang rusur ras Yesus Tuhanku. Haleluya, glory, haleluya, glory, senang ukur serasa lalap. Haleluya, glory, haleluya, glory, senang usur ras Yesus Tuhanku. Shalom ras mejuah-juah man bandu kerina teman-teman kami Permata GBKP Klasis Riau Sumbar, i ja pe kam kerina ringan. Meriah ukurta i bas wari enda banci kita ras-ras guna ngumputi PA Permatata i bas wari enda, si ngerana kerna persikapenta i bas ngelaksanaken Minggu Kerja Rani si enda ilakoken i tengah-tengah gerejata i bas minggu pertama bulan Juli yang akan datang. Bas wari enda tentuna ateta ras-ras guna memahami kai kin erti kita ngelakoken nehken persembahen man Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, temata e mekap, "Kubereken bagi si ngena ate Tuhan. Aku memberikan seperti yang berkenan bagi Tuhan." Janah ogenta bas wari enda e mekap ndai enggo sioge, kam pe enggo ogendu tentuna, ibuat i bas Kejadin pasal 4 ayat 1 seh 16. Lanai iogeken kami man banta kerina kerna teks enda banci sioge masing-masing, tapi i bas teks enda jelas man banta maka kisah Kain dan Habil enda si kin i je lit kerna nehken persembahen man Tuhan. Janah i bas kitab Kejadin enda me kisah pemena manusia si itepa Dibata arah kesusuren Adam ras Hawa, anak Adam ras Hawa enda mpersikapken, ya, persembahenna man Tuhan. Sioge ras-ras i bas ayat 2 seh 5, maka uga ituriken Kain dan Habil, amin gia ia tumbuh bersama dalam keluarga yang sama, tetapi mereka memiliki pekerjaan yang berbeda. Tentuna pekerjaan yang berbeda pe erpalasken karakter mereka, memang bage. Kain dan Habil memiliki pekerjaan yang berbeda. Kain memilih sebagai petani. Bas bahasa Karo turiken maka jadi perjuma. Habel memilih menjadi peternak, ya, jadi permakan biri-biri. Janah kenca si turiken, maka Kain ras Habel mpersikapken persembahenna si atena ipersembahkenna man Tuhan. Kain nikapken sada bagin ulih jumana. La ituriken maka si pesikapna adalah yang terbaik atau tidak, la ituriken bas teks enda. Habel pe bage. Habel nikapken sada anak biri-biri si pemenana tubuh. Ya. Jadi ia mempersembahken anak biri-biri yang pertama dari hasil usahana, hasil pendahinna e, janah ipersembahkenna bagin si mehulina man Tuhan. Teks enda nuriken alu detail kuga persembahen Abil ipesikap tuhu-tuhu alu mehuli. Bandingken ras persembahen Kain ndai, la ituriken secara detail uga persembahen Kain. Kekelengen Tuhan, maka ndai ituriken i jenda, maka ngenan ate Tuhan man Abil ras persembahenna. Ya, janah teks enda pe iulang ka i bas teks Heber atau Ibrani pasal yang ke-11 ayat yang ke-4. I bas bahasa Indonesia ituriken kerna tokoh-tokoh atau saksi-saksi iman. Iturikenna i jenda maka erkiteken kiniteken, ya, Abil man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Perbahan ia tek, dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur, sebab ialoken Dibata me persembahenna. Erkiteken tek maka ngerana denga ia genduari, aminna pe ia enggo mate. Teks enda mendukung kisah di dalam Kejadian ndai, ituriken maka tuhu-tuhu kal Abil ras persembahenna ngena ate Dibata. Bahasa Indonesia ikatakenna, "Karena iman, Habil telah mempersembahkan kepada Allah korban yang lebih baik daripada korban Kain. Dengan jalan itu ia memperoleh kesaksian kepadanya bahwa ia benar, karena Allah berkenan akan persembahannya itu, dan karena iman ia masih berbicara sesudah ia mati pun." Kekelengen Tuhan, jelas man banta, maka palas Habil memberikan persembahenna, persembahan yang terbaik kepada Tuhan, e me kap kiniteken. Ndai ituriken i jenda maka persembahenna ulin asangken persembahen Kain. Enda me si erbahanca maka Tuhan tuhu-tuhu erngena ate man Abil ras kai si ipersembahkenna. Janah enda palasna e me kap kiniteken. Kain nikapken persembahenna, tetapi la nehkenca alu kiniteken. La ipersembahkenna alu sikap, la ipersembahkenna si mehuli. Banci saja ia hanya nehken gelah enggo saja, e bage, gelah enggo lit saja. Tetapi Habil berbeda. Dia nikapken si mehulina, memberikan hasil yang pertama dari hasil yang ia usahai. Kekelengen Tuhan, enda me banci si usih, ya, dapat kita teladani dari Habel. Jelas man banta maka ndai i bas kitab Heber ituriken maka erpalasken kiniteken karena iman. Ya, ia memberikan persembahannya yang berkenan kepada Allah. Kekelengen Tuhan, tentuna man banta pe jelas maka ketika kita memberikan persembahan kita, i bas genduari konteksta memberikan persembahan bukan lagi memberikan korban bakaran, membakar hewan atau tumbuh-tumbuhan atau apapun itu, bukan lagi demikian, tapi kita memberikan persembahan dalam bentuk uang, bage, dalam bentuk duit yang kita persembahkan kepada Tuhan. Bukan menjadi masalah apa yang dipersembahkan, tetapi yang paling penting apakah dipersembahkan berdasarkan iman atau tidak. Itu yang paling penting. Erpalasken kiniteken, erpalasken keriahen ukur, bage pe erpalasken kita ngejapken pemasu-masun Tuhan. E me si paling penting akap kami, teman-teman sekalian. E maka i bas kita akan melaksanakan kerja rani di tengah-tengah gerejanta. Tentuna si enda lanai bo asing man banta, sebab setiap tahun kita terlibat, memang bage, khususnya kita Permata, kita terlibat secara langsung dalam Minggu Kerja Rani. Saya tidak tahu bagaimana pelaksanaan Minggu Kerja Rani di semua runggun-runggun kita, tentunya kita yang tahu apakah dipestakan dengan meriah, dengan nuansa budaya Karo atau dengan nuansa budaya Indonesia, dibuat acara khusus benar-benar memperingati Minggu Kerja Rani, tentunya kita yang tahu. Tapi yang paling penting, teman-teman sekalian, uga kita tuhu-tuhu ngejapken maka Minggu Kerja Rani atau pesta kerja rani ini, ya, pesta panen ini benar-benar menjadi sebuah perayaan iman. Nah, tentuna enda erpalasken kiniteken me bage, la lit erpalasken keterpaksaan, la lit erpalasken gelah enggo saja, tetapi kita ersikap. Kekelengen Tuhan, gerejanta enggo ngaturken maka mbue bentuk persembahan, ertina persembahan i tengah-tengah gerejanta iaturken. Apakah persembahan perpuluhenta, ya, apakah persembahenta tep-tep kita erkebaktin, janah tentuna persembahenta i bas Minggu Kerja Rani atau pesta panen enda ilakoken setahun sekali. Kekelengen Tuhan, enda ngajuk man banta, maka i bas sada tahun enda kita enggo ngejapken uga Dibata enggo mereken pemasu-masunna man banta. Kita enggo mbue ngaloken pemere Tuhan bage. Janah enda me perlu kita merayakan, ya. Merayakan iman kita karena kita telah menerima berkat Tuhan. Bage pe enggo ngasup ka kita menjadi berkat i bas sada tahun enda. Kekelengen Tuhan, i tengah-tengah gerejanta GBKP, pelaksanaan pesta kerja rani enda Tuhu-tuhu kal iarapken partisipasinta, khususna kita sebagai permata. La lit si ngatakenca maka aku permata denga, aku lenga bo pantas mengambil bagian dalam kerja rani. Tidak demikian. Justru karena sebagai permata kita enda enggo jadi ngawan, me bage. Apalagi ka kita enggo erdahin. Ya, permata si enggo erdahin, si enggo memiliki penghasilan sendiri, tentuna mereken contoh bahwa kita berpartisipasi alu meriah ukur kita nikapken persembahenta si terbaik, si mehulina, iendesken man Tuhan. Tentuna iendesken arah gerejana me bage. Janah persembahen kerja rani si lakoken tengah-tengah gerejanta, tentuna enda si persembahken man Tuhan, janah enda ialoken Tuhan, ipasu-pasu Tuhan, janah tentuna enda banci ka ipakeken i tengah-tengah gerejanta, guna banci ka mendukung pelayanen. Ya, ngelakoken pelayanan-pelayanan si mehuli, meritaken Kabar Baik, ngelakoken pelayanan ncidahken keleng ate man gereja, man doni enda, man sekelewetta. Jadi kekelengen Tuhan, enda me i bas berngi enda, i bas bahan PA-nta bas wari sendah, teman-teman Permata mulai merenungkan, ya, apa yang akan aku berikan. Ya, bukan lagi berbicara tentang mengapa aku harus memberi, tetapi apa yang akan aku berikan untuk merayakan imanku, menunjukkan imanku di dalam pesta panen ini. Janah kekelengen Tuhan, kita tidak dituntut berbicara tentang jumlahnya. Sebab adi ngerana kita kerna jumlah, ngerana kerna relatif me bage. Tetapi jumlah juga menjadi hal yang mendasar. Tapi ini bukan hal yang penting, ya, tetapi yang paling penting, jikalau kita sudah merasakan, ya, sigejapken pemasu-masu Tuhan e mbelin man banta, maka tentuna kita ka pe mereken si terbaik, si mehuli man Tuhan. Janah sigejapken kita mere man Tuhan, ya. Labo kita sekedar memberi kepada gereja, bukan. Tapi ini kita persembahkan untuk Tuhan atas apa yang telah Tuhan berikan kepada kita selama setahun ini, dan kita percaya bahwa berkat Tuhan tetap tersedia dan telah tersedia bagi kita di sepanjang hidup kita selama setahun yang akan datang. Jadi enda me, teman-teman Permata, ilibatken kita, melibatken diri kita i bas ngelaksanaken kerja rani yang akan kita lakukan. I bas buku PA-nta pe jelas itulisken penulis, e maka Pendeta Purba, Ketua Moderamenta, maka Permata iarapken menjadi panitia pe, ya, memiliki partisipasi i bas ngelakoken kerja rani i bas runggunta masing-masing. Janah terutama isingetken man Permata si enggo erdahin, yang sudah memiliki penghasilan. Mari tunjukkan partisipasi kita. Kinitekenta icidahken arah kai si ibereken kita man Tuhan. Janah tentuna arapenta, persembahenta e ialoken Tuhan, me bage. Persembahenta e berkenan i hadapan Tuhan. Alu bage meriah ukurta, sigejapken keriahen ukur, sigejapken sada kedamen, erkiteken kita enggo mereken, ya, si mehulina man Tuhan. Enda me kata Dibata man banta kerina, man bandu kerina teman-teman kami. I bas situasi si bagenda rupa pe, dalam masa krisis pandemik ini, yang tentunya berpengaruh juga kepada ekonomi kita, i jenda me tuhu-tuhu iarapken uga kita ncidahken kinitekenta. Arah kita mau memberi, berpartisipasi dalam merayakan pesta iman kita melalui kerja rani yang akan kita lakukan i tengah-tengah runggunta sekalak-sekalak. Dibata si masu-masu kita, alu pasu-pasuna, alu pemerena si la erkeri-kerin, si enggo sialoken, sigejapken i bas gedang-gedang kegeluhenta. Tuhan si masu-masu.